السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bapak-bapak, teman-teman lebbi kengke hadire, saudara-saudara selleki, ma'asyiral muslimin, jamaah salat subuh yang sama hadir, ibu-ibu sekalian, pada kesempatan yang nikmat ini, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kebaikan yang sempurna untuk kita semua, yaitu dengan bentuk ketaatan kita kepada-Nya di awal-awal hari. Iyaro idi tu agamata sukku tagi-tagi. Iyanaro makkeda to syukkuru lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pole ri siaga eganna tambahan-tambahan nikmat. Karena kunci kenikmatan kehidupan ini setelah kita menjadi seorang Islam, seorang Muslim. Yang lainnya itu cuma ikut berberkah atas keislaman kita. Iyaro tunrunna atuo-tuong madecengnge, okkoi ri agama malebbi nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, idi tu bapak-bapak jamaah salat maghrib subuh yang sama hadir, engkani napaddakkarengngi Puang Allah Ta'ala teppe. Iyaro pokok ladde ro, nasaba mancajiwi penentu atuo-tuonna tau ri dua onroang, lino sibawa ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro teppe'e mancajiwi syarat naiterima amala'e. Yako kafir tauwe, de'je gaga angke'na amala'na, kedo-kedona. Matu pini rampe-rampengi ero aya'na supaya masse'ki. Iyako mateppe'i tauwe engka barakka teppe pakkamase, iya maseki pole ri Puang Allah Subhanahu pada laona keadaatta iye. Iyalengngi derajat. Yang sedding kakuru yoloe, depa na nappai wawanna tau kapere irampe. Jadi, insya Allah ko matu iye, secara singkat mani ro wawanna tau mabboko atinna de nalolongeng mapatiro makkeda pekko bahayana, mitoni rampe keadaanna tau mateppe'e, Pak. Iye di tau mateppe'e tu deceng mije basi mata matteru, ya. Senna, tenang, degaga problematika, degaga masalah. Nasaba magai iyaro nonroi maddakka zat yang maha besar, maha kuasa, maha perkasa, maha memaksa, maha penyayang, pengasih, maha pemberi, sempurna bagi kita, Rabb kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu untuk berkeyakinan kepada Allah tidak mudah. Tidak mudah. Karena tidak ada dijual itu keyakinan di toko bahwa begini nilainya, begini harganya. Bahkan iman itu sendiri, hidayah ini, karunia hidayah dan inayah taufik dari sisi Allah, sebab itu nanti berkumpulnya hidayah dan inayah taufik. Ada orang sudah mendapat hidayah, belum mendapat taufik. Tidak ada kekuatan untuk melakukan hidayah itu. Napaham maneng moje te, makkeda iyaseng makanja, iyaseng perintah, iyaseng larangan, tapi tidak ada taufik dari Allah untuk menghindari maksiat, menghindari larangan. Tidak ada kekuatan dari situ. Tidak ada lebih-lebih kekuatan untuk menjalankan kebaikan. Ini peristiwa bukan saja bagi umat Islam. Orang-orang di luar Islam itu paham bahwa Islam itu baik, Nabi Muhammad itulah Rasul yang terakhir, tapi tidak ada hidayah, tidak ada petunjuk, tidak ada taufik. Jadi kita jamaah salat subuh yang sama hadir, iyaro di syukuru kelak daro, Magi to makkeda to syukkuru tenrigangka, magi ni ro surah Al-Fatihah ni pammulai mana yamur, yamur yulangi alhamdulillahi rabbil alamin, loro, asra, mangaribi, issa, subuh, salat sunnat, engka deceng iruntu, nasaba manessani makkeda lolongenni apa tiro pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda sininna pappuji nappunnai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, puanna sininna sewa-sewae. Iya poko ladde jero ri lalenna kebutuhanna tau iya. Barakallah, luar biasa. Justru isyukkurukeng iyaro tambahan nikmat laingnge, ibarat makkeda isellengngi, to madising, to tuo mopa, engka kesempatan nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalle de nappettu, esso wenni ele kareweng, depa nengka na de to manre ele, depa nengka na de to manre esso, depa nengka na de to manre wenni. Iya. Nengka tau ko lino ye, de je nasidapi anrena kasi ye. Wah, karejing atutuanna, de to nasidapi anrena. Daerah kasi daerah Afrika yang miskin-miskin itu, Pak, weh. Lokami je narara kasi nengka nanre na. Jadi, Masya Allah, luar biasa. Justru selalu diawali. Makkeda loni mena to syukur. Aga paling pokok syukuruki jamaah salat subuh sama Islam ini. Yang penyebab berkahnya rizki karena kita orang Islam. Orang Islam yang sudah beriman. Engka tu selleng, depa namateppe ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selleng memang mui aja, tapi depa dieling. So, iya teppe iye, liwa ladde je solina, liwa penentu. Tapi dan terserah makkeda penentu dalam hidup kita yang singkat ini di dunia, lebih-lebih menentukan nanti di negeri akhirat. Selawat semoga selalu tercurahkan dan terlimpahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada diri pribadi beliau secara khusus, juga keluarganya, para sahabat Nabi, Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali karramallahu wajhah, sahabat 10 yang dijamin masuk surga, tabi'ut tabi'in, dan orang-orang yang soleh, siddiqin, solihin, syahidin sampai akhir zaman. Nassabariwi barakka doana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua kampong okko lino i tali maroa, tali nuddani topa tauwe. Itu biasa tauwe ko loi rihilla, loi rekreasi, taccicemmi lo bosanni. Iya kota Mekkah, Bakkatul Mubarakah sibawa Madinatun Nabawiyah, iyaro tau biasa napole, iyaro liwa uddaninna ko wettu jamaah haji si, maderri terri sendiri. Melo sillo. Iya. Poleni umroh, kedua, ketellu, melo sillo. Iya. Maneng ke kampong makko kanja'na. Iya. Na iya ko tollo umroh, haji, de na gampang-gampang. Iya. Iyatu ko to massempajang, de to na perlu mana biaya. Iya. Iya menre Mekka passadiaki dui tania ratu juta. Iya loe Mekka tekko. Iya. Akapla lutu te atau 11 jam. Mpalla tu dengangnge pura si papiari buri, ma si pura si matinro cakkado si. Lettu si kuro jokka maccenne. Itu ko tawafi tauwe kuro yase, pura ka engka tau pudangang makkeda 4 kilo. 4 kilo maccenne itu kabbe ku yase ro isurungi tau. Ayapu ku yamoro macawe ro dettono ne masa 2 mi kilo nasappu. Selalu dirindukan. Begitu buktinya bahwa Islam ini memiliki peradaban yang berkah dan tidak didustakan oleh semua orang. Nyata bukan saja orang Sidrap, orang Rappang, Makassar, semua orang penduduk di muka bumi itu selalu ingin dan rindu dengan Ka'bah, dengan Masjid Nabawi, dan lain lagi keutamaan-keutamaannya, sekali sholat ada 100.000, ada sekian. Jamaah sholat subuh yang sama hadir. Jaji, okkoiro, iyaro napodangngi, makkeda, iyatu teppe'e pokok iko sininna poko'e. Iyako kafir tauwe, purani podang ka 30 labe'e kapang, makkeda, de je gangke'na. Iyanaro ampai tau mateppe itu napoji caramae. Nasaba dalil metto makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Dua, engka to makkeda fa, engka to makkeda wa. "Wa dzakkir inna dzikra tanfa'ul mu'minin." "Fa dzakkir inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Alai sara simata siparingerrang-ngerangnge. Alai sara saling menasehati satu dengan yang lain. Nasaba iyaro yasengnge adzikra, apparingerrangeng pangaja polewe ri Al-Qur'angnge, adzikra koro maksudnya adalah Al-Qur'an. Yako adzikra tellu, salat, aqimus salata lidzikri. Tegakkanlah olehmu sekalian salat untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadzakkir, alai sara siparingerrang sibawa ayat malebbi'na Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro apparingerrangeng melalui Al-Qur'an sibawa hadis malebbi'na Nabitta, tanfa'ul mu'minin, maladde makkeguna ri sisina to mateppe'e. Suara to mateppe'e napoji narekko irampe-rampeyangngi karewa-karewa polewe ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro nikmat teppe pabbere simatana Puang Allah Ta'ala lao ri alena, pa itu teppe appunanna Puangnge. Ampai tu ko Al-Qur'angnge napalesu tabayangkangngi ero pallawangenna Nabi Nuh siba Nabi Muhammad Rasul sallam, engka iyaro kisahna Nabi Nuh tersaring di dalam Al-Quran kembali kisah, bahkan ada surah Nuh, surah ke-71, satu surah yang menjelaskan tentang keadaan seorang nabi dan rasul yang istrinya tidak mendapat petunjuk. Titegere idi aleta fakkanjana. Idi, beneta, anakta, manittutta, baisetta, ipata, selleng maneng. Taniaki nabi, taniaki suro, mponco toko umuruta. Iya Nabi Nuh alaihissalam 950 taung. Jadi itu di ustaz te, de to to ku bakutie tau ya, aja na kutie, melopi. Melopi kutie essoe baja pi, sangadi pi, uleppe mappi, tauppe mappi aga, ya. Tapi de nawedding to paja, de nawedding to cau. Pak. Iya, tisengngi bekas ustaz majalah ada yang kalinga, ya. Engka-engka mi ko makkeda te panga riolo iro, bekas panga. Ko makkeda te bekas ustaz, de nagaga engka mutu ko lino. Oh, iya naro seddi liwat toje rajinna, Pak. To melo soro, engka tiaro werekkada makaladde an rejjing, Pak. Paccallanna mani Puang Allah Taala mati de meruntu ustaz ko to cau tu, ko to cau. De nawedding ko je cau ko ustaz e tanre tau ko to sigala muta. Makkedaki aja mabbereccung-mabbereccung iye tu hari rayana Yahudi Nasrani tali mappabbettung. Iko tu. Moja aga de na hari rayana tau saliwenna sellengnge apa bettu tokko. Maka je kaleleng ero gage, Pak. Selleng mabbalu bereccung, mabbalu tarompe, selleng to melli tarompe, melli bereccung, selleng to mengkalinga bereccung. Iya. Idi je mani tau jadi anya-anya ana te makkeda, pakkibbuarno bereccung, iko coba melliangngi susu Milo, Nescafe, menre bolani anda ninung, sanggara pellang iko ele woi. Engka gare bereccung 20 sebbu, 30 sebbu, dah kue. Iko 10 i. Ya, laba ni, nasadari mo aku matu. Jamaah salat subuh yang sama hadir, yang insya Allah dimuliakan. Kemuliaan izzul Islam itu diletakkan kepada orang beriman. Kemuliaan hidup, bapak-bapak jamaah salat subuh yang sama hadir, Allah memilih kita untuk seorang yang tidak, ini ceramah sebenarnya, bukan lagi untuk merekrut orang. Mau ki jadi apa? Nah, kita ini sudah muslim, kita ini sudah Islam, sudah puncak kita punya kehidupan kalau kita sudah muslim. Takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pale ampai tali to maccarama mopa, melo ipakanjaki seppona iyaro teppe'na to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, nappa to mate. Iya. To melo mani je tu mate, de na mega ladda na program, aja na mega ladda program hidupta. Nagenna ni aja tu. Manengka 50 ni tau, 70 ni tau umuru e, na demo pada rita ko demo penerissa tuo. Manengka tau talima reppa tuttu mana. Reppa tuttung para, loro mareppa toi, assara mareppa toi, mangaribi de tigaga, issa de tigaga, ya ko subuh de memang ni. Hanya na tetanya. Dega, tidak ada keberkahan. Kenapa tidak ada kekuatan? Sebab ya itu Bapak jamaah. Ya, ya, maksudnya makkeda, "Fadzakir inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Aqimus salata li dzikri." Pengajianlah di antara kamu. "Wa man a'rada an dzikri." Siapa yang berpaling dari pengajian? Coba gare idi Pak, aku Al Ansor ya. Yang bertahan pengajiannya di Sidrap ini, Sidrap yang kita sebut Rappang, hanya dua yang setahu saya itu Masjid An-Nur dan Masjid Al Ansor yang istiqomah pengajiannya setiap pekan empat kali dalam sebulan, dan tambah Jumatnya empat kali juga dalam sebulan. Bagaimana kekuatan keimanan dan pertahanan itu di masjid itu, di jamaah itu. Apa itu di, Pak, jamaah santai-santai ki, degaga masalahta, degaga. Cidi ba kuncinna, Pak, jadi aneh. Aja tinreng, ko tiaki masussa aja tinreng. Iya tinreng dia napa tinroi mate. Iya. Pak, iya rinrengnge lolo tanggalae. Lolo iyaro matanna essoe, to melo matinro tanggala 20 ni sira, de paja gaga marigaga. Pak, tenang memang ni, to pakanjaku memang ni stata tu ko lino, de kamata tenang ko lino, iya tu ko kiburu e matu. Pakkutana sewenni le karewe labu kessong, katopa ula. Engka ula lupo kuro tali seri-seri ko yolota, makkeda, "Tiga je tu iko ma, nappatta siruntu nasa de, maneng ka massakkareng, iya na waramparammu de nasusakka." Mancaji ula ka, passadia ko tu kaddaro lumu na tali pitto. Ada ular besar di situ. Finalnya tu tuangi jamaah salat subuh yang sama ada. Final cicam itu. Engka tau ko akhirat matu mellisu. Onro kanja'na tu lino yonroi. Siaga alam yola, nabage panritata makkeda engka tau, engka kada alam ruh. Depa nato, depa nalembaki mancaji sperma, mancaji rahim, ko tomatoatta, okko mupi ro alam ruh. Nappa ko alam rahim, alam barzah, alam rahim, alam syahada lino yonroi makkukkoe, alam barzah, alam negeri akhirat, padang mahsyar, hisab, pengadilan, timbangan, siratal mustaqim, surga, neraka, dan surga. Nah, iya titiatta iya makkukkoe iya le jancengnge ku Puang itu suruga tu. Jadi aja tasoloreng iya lino, aja napakkaliali, Pak. Mega dalil maneng mo iyaro. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Sininna to mateppe, to mateppe enaro, makkedani ayat ero, ya ayyuhalladzina, sininna to mateppe na Puang Allah Taala, aja nasabari waramparammu. Amwalukum wala auladukum, sibawa wija-wijammu, appomu. An dzikrillah, takkalupa massempajang, takkalupa pengajian, takkalupa madzikiri-dzikiri lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Nigi-nigi to napakalonto-lonto waramparang, napakabiling-piling wija-wija, iyanatu tau rogi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bangkrut. Ya ayyuhalladzina amanu innama amwalukum wala auladukum fitnah. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, iyatu wijammu sibawa waramparammu fitnah mi iyatu. Ya ayyuhalladzina amanu innama amwalukum wa auladukum wa azwajukum aduwwul lakum fahdharuhum. Ya, kanja'ni tu Al-Qur'an itu. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, majeppu waramparammu, wija-wijammu, benemu, aduwwul lakum fahdharuhum, musuhmu itu. Berhati-hati menghadapi anak, berhati-hati menghadapi harta, berhati-hati menghadapi istri. Napoda, aduwwul lakum, itu adalah musuh bagimu, fahdharuhum, berhati-hati kau dari tiga permasalahan ini. Ya. Ampai biasa musa dirampe, makkeda, "Iya, di ko rappengi, coba melo itu tutu tokona ero." Iya, ko loroi, namo de nalao mabbere jama aja, nalao mabbere jama, okko bani ri laleng, menurut tudang-tudang, asal natutui, iya. Aga nasa tau enrekengnge, pabbere jama maneng tau rappengnge, natutui tokona ko tuttamai sempajangnge, iya. Aga maneng ero tokoe, nappa mongkana, iya. Nappa mongkana, rahmatna mi Puang Allah Ta'ala iya tu, iya. Tabe melo dampengi, Pak, makkeda makan aja tu nyamai kussas, Pak, dega tokomu. Maderri uperhatikan iyaro kedaka engka mittu dan nulle ditoga tarala. Iya. Nangkani lisi ro pabbere jamaah. Padahal yang kita mau sembah ini, yang memberikan kita rezeki itu, memberikan kekuatan menjaga toko, membuka toko, itu adalah kesehatan, bahagian dari nikmat dari Allah. Kenapa kita mau lupa kepada Allah? Sementara masjid kita di Sidrap ini, di Rappang ini, de to makkeda, "Okko pi Al Ansar lo miro." Ya pale koki masjid takko napoji, mallempu mani lo ri jang. Melo le ko lo lauta naruntu si masjid raya. Ya. De je nulle, de nulle. Untuk kanja'na tu di kamputta, masa depanna tauwe cerah. Magi na cerah masa depan, makanjai tatananna masigi. Iya masigi itu teppe, iya masigi itu kekuatan, masigi biasa upodang itu biasa makkeda cobanna tannia to dega risalah kenabianna ro masjid Palestina. Masjid, ya, di masjid apa itu? Masjid Al-Aqsa. Dena je natili to mallaga Yahudi Nasrani mama ko tana maddatu-datu taunni ya. Demi nacocok narampas tau iyaro, Pak, hak keimanan, hak keyakinan, tidak boleh. Ya. Pernah itu Masjid Al-Aqsa jadi kiblat, purai angolong assempajangeng. Ya. Tak salah kurang lebih dari 8 bulan itu. Palesuni. Makkeda iyaro tauwe tu ko mega tau mellisu ko lino. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Engka tau tu matu ko simunri, engka tau ko simunri, matu ko pernah mateppe. Naiya teppe e simunri dega gunana. Iya. Jadi engka tu aga-aga de naga gunana, makkeda, "Pekko pale naseng Pak Ustaz iyaro teppe e pokok ladde i gere?" Iya, ko ki lino. Ko ko simunri de naga gunana. Aga mele pake mateppe nasulla ni mate mite taya den pertama ranaka. Keyakinan itu sesuatu yang tidak bisa dinalar dengan pikiran, perasaan, tapi bisa diterima dengan berdasarkan wahyu yang cocok dengan pikiran, yang cocok dengan perasaan kita, yang diyakini kebenarannya dan nyata juga di lapangan. Apa itu? Al-Quranul Karim. Maka untuk beriman kepada Allah, menguatkan iman, salah satu di antaranya adalah tanfa'ul mu'min. Yalai sara memang iya, de nacocok tu paja. Makkeda, "Cara mamoje, iya moro biasa moje wangkali, iya mo biasa tengkalinga tapattongangi ayat malebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bennengnge naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iritai keadaanna iyaro tau kapere'e, abbokoe, tau madosae. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Memang sudah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini surah Sajadah, saya rasa kita juga mengamalkan di sini malam-malam Jumat. Ya, iyaro malam Jumat tu dettona tali sujud tilawah tauwe. Kedua suleng, ya, coba iyaro sujudna tauwe berkaitan iyaro ayat, iyaro ayat 15. Idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna. Bennengnge irita iyaro teman. Iya, maksudnya ini Al-Quran itu kadang menjelaskan daerah yang negeri akhirat itu yang tidak harus diyakini kebenarannya. Pak, iyaro Al-Quran itu melo mi layala kebat. Mo mani sisala mopi pikirangnge, mo mani de panangka nator. Iyanaro makkeda, bennengnge iritai keadaanna iyaro tau madosa nasaba okko mopi lino. Coba koni akhirat iyaro makkeda, engkani tu tau madosa de na nakkeda walau tara. Sekiranya kita melihat orang yang berdosa nanti di negeri akhirat, dia menundukkan kepalanya malu melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napau? Rabbana absarna. Iye Puang makkukoe makkitana. Wettunna kapang ko lino nulle de nakkita. Maksudnya melihat dengan dasar petunjuk. Ya. Engka to tu tau je. Mila matanna tapi de nita babanna masigi e, sehat maga. Iya. Iya ko di manu mo tapallala je iya nengka dicella siba digau. Materra pakkitanna iya. Tabe Bu, maddampeng Ibu di, tania tidi aja mo tali aleta, Pak, biasa to je tu ceramah kasi iyaro rajinna macceramah, Pak, maderrina nala alena tauwe. Iya. Pak, iya tu lasana gare ibu e, makkeda iya tu idi makkunrai tu masussa, ko tu melo mabbalanca na de gaga. Maksudnya, de gaga dui, iya. Aja mo je tanu ladde mani iya tu die, biasa-biasa mi iya tu die, sekedar alat tukar. Iya. Engka tu biasa to maddareke ladde na, we, sipunna ku seddi tuo, nappanna seddi penedding tongeng perri, de gaga di ku siddi moseng. Iya ko tuo mopi, tama teppe mopa. Manengka massa iyaro kaikinatta okko die, na iyaro teppe'ta addennuatta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyatu sapingnge de siagani tana moje nengkana nagessa-gessa dui kasi sabbara'mu itu. Oh. Manengki di makoto lino. Nale akkaletta, Pak. Iya. Siddimi rumusna itu, ko to melo manu, ko to aja na to masussa, ko to melo mabbalanca. Aja tabbalanca, kurani. Taunu ni ro makkeda, ini alat, sudah tidak ada alat belanja, ndak usah belanja, kan itu uang cuma alat belanja saja. Tidak dia berstatus, ndak bisa dia berubah menjadi Tuhan. Tidak bisa dijadikan sebuah sandaran bahwa ini bisa menyelamatkan. Betapa banyak orang banyak uangnya, selalu takut-takut. Tasakkami tu to sugi mega dina tali masela tu moto lisu pole Juppandang lisu tette 2 naseng panga kapang. Iya. Mapoji pitenna-pitenna tau e nasaba pengaruhna ro orang perang. Indaru Rabbana absorna, matanna jolo. E Puang, makkitana. Wa sami'na, marengkalinga tona. Nangkalingana te borong-borong koro ranaka melo messu, weh, tembokna je ranaka. Maka to umpe, na maka to pella. Ya. Fa ammal ladzina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama arada ayakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu adzaban naril lati kuntum bihi tukadzibun. Ya. Melo misi deppi ro barisanna mula yawa ayat 12, ayat 17 kapang ero. Ya. Rigo purana lepodang to mateppe'e makkeda isa suruga ko tau pase'e si lepodang. Ya, pa itu kanjana Al-Qur'an, ya ko puncak ni ro tau mateppe'e ipatama suruga, curitanna situ tau kapere matu monrinna. Ya ko purani lai tunumangu ya ro tau kapere bora-bora ko ranaka, curitanna situ mateppe'e. Supaya dua kubu kekafiran, kefasikan, kezaliman, kemunafikan, kemusyrikan bertemu dengan orang beriman, maka semuanya itu satu menghabarkan siksa yang tak terputus, satu menghabarkan kehidupan nikmat di dunia dan di akhirat. Paini teman-teman itu jamaah salat subuh yang sama hadir. Nyamami baje simata magi na madaring kamu pasussa-sussa, okko ki lino monro. Pokokni akhirat matu manyameng nyawata. Iya. Okko mo jolo ju kiburu, okko kiburu manyameng nyawata, tali matinro ko rupa botting perri makkeda, mana matengnga kama lino ye. Melo na sedia adili je iya. Iya. Itu si to kapere magi je nangka makko sissana pale okko kiburu, bare wedding gitu lisu lokko lino. Iya. Wa sami'na, Rabbana absarna wa farji'na na'mal salihan inna muqinun. Begitu juga Al-Quran, setiap ada amanu, ya ko tannia amal solehna la yolo, teppe'na tu yolo. Yarega la yolo ina ko Puang Allah Ta'ala amala solehna, nappa teppe'na monri. Nasaba anu de nacocok ipassarang iyaro, iyapa nasole amala'na tauwe, kongka teppe'na. De tu nengka taruntu ayat makkeda, "Innal ladzina kafaru wa amilus solihati." De wissengngi iya, Pak, de pasedding nengka runtu maripe-ripe mo patemma ero Al-Qur'an, de pasedding nengka runtu ero makkeda, "Innal ladzina kafaru wa amilus solihati." Yapu ya to mateppe le podai mette makkeda, sininna amala'na itu to mateppe, soleh. Amo de nassempajang, mappuasa, massekke, maddomalan, ero umrah, haji, karoba. Namollomi pasa'i mallaleng-laleng, lainilai to amal soleh. Mollomi galungnge maddompeng, mollomi makkiti, umpamanya soleh to amala'na. Ayya, iya makkedani, na'mal solihan, meka lesu ko lino makkamala soleh. Inna muqinun, nappaka mateppe Puang. Sudah terlambat. Sedangkan iman di negeri akhirat tidak ada lagi gunanya. Jadi itu idi mope laddeki, okkoki lino, napatuoki Puang Allah Ta'ala, napalengkai fasilitas hidupta, salama tuoki iye. Taliwarang paranna maneng Puang Allah Ta'ala tanya manyameng itu. Aja takkada ko lino. Okko mopi wettanna tomatoa malebbita, indo'ta ro, okko memanni pengaturanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab ero indo'ta natampumi. Dega urusanna indo'ta okko ri laleng makkeda maputih gaji anakku matue, maggariti gaji ilu anak matue, engka garanna matu ko sadanna aga dan sebagainya. Ero urusanna manengngi Puang. Lettu makkokko iya subuewe tu tuo mopa. Rahmat pakkamasena maneng mopa Puang Allah Ta'ala iya nyameng-nyameng. Iya je coba na maddekeng-dekeng amalaki, de aje nasitinajaki ipatama suruga nasaba riurennunna Puang Allah Ta'ala nitaki tuo nalengngi barakka teppe, iyanaro nasabari pammasena Puang Allah, rahmat pammasena, de tulle je kualetami. Iya. Ya coba nissengi ero tauwe napenno iya masigi e. Coba ya kada ibimbingi ko Puang Allah, penno siaga tommi Al Ansar e, de na siaga ya. Irijang kampong maka kanja, itimureng penno tau, lau tabbata penno tau lettu saloe, wa tabbata ko lettu ko Masjid Muhammadiyah ai. Buke je iya masigi coba na makkeda iya le maneng rahmat tau. Lai pileiki tu Pak jamaah salat subuh yang sama. Iyanaro meloki pakkasa makkeda, bapak ini, jamaah ini, ibu-ibu pilihan. Ya. Aja nani puero orang peratta engka makkokko talimi tambai, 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 tambai. Maneng ko mana tau makko talimi ro mana tambah-tambah weh. Kasi bolana melli si galung, pura si melli galung, melli si dare, melli si pengempang, melli si dare kelapa sawi, losi anu, losi kumeru Morowali. Rumi masennang. Iya. Iya, no. Deni rulle je, iyaro nikmatna Puang Allah Ta'ala de. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Iya moro je poko ro tadi. Iya, na iya Puang Allah Ta'ala de natinro tu. Iya je sitongenna atuo-tuongeng lino, idi matoja sussai aleta tu. Yakko menurut pandangan Al-Qur'angnge, ayatna Puang Allah Ta'ala, iya lino yonri malomo ladde mi yonri tuo, sederhana ladde mi yonri tuo, tapi iya tauwe alena mato tali sussa-sussai alena magai, mabelai pole ku Puang mappancaji. Puang Allah Ta'ala newa, de tenna masussana. Iya, passangke batemu tuo, tette de mulle tennangnge. Iya ko Puang Allah Ta'ala mabelai, pada salama, de gaga deceng ko tu. Ya, iya bara makkeda kafir, tau itu kafir. Asa purani poda yolo makkeda, engka ayat surah Ali Imran ayat 9, ayat 10, "Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Majeppu iya teko kafiri, dega angke'na alena, dega angke'na waramparanna, dega angke'na benena, dega angke'na anakna, okko yolona Puang Allah Subhanahu. Wedding jaji tenar okko padanna tau lino, pada laona Fir'auna, pada laona Haman, pada laona Qarun, terhormat okko yolona tauwe. Wettunna ero naule-ule waramparanna Qarun, te goncinna, weh, maneng kaje gonci waramparang naule tauwe, naule tau mawatang-watang. Itu di waramparatta, de tona siaga nulle aruami gonci, ada ke 10 sidoke-doke okko tu. Gonci palla, goncing addeng, gonci to addeng napa, tali maseleng je, tali katau-tau ladde. Gonci tengnga bessi tarali-taralina jolo, engka jolo gonci reppo-reppona ero. Apa iyaro tengnga bole, engka to tengngana bole, lengi tengngana ero yoloe, pengamangnge. Eppa, gonci lemari, gonci leci lemari, gonci lecinna lecie. Ai, paling egani 10. Iya. Iya Qarun, naule te goncina waramparanna. Maka tu seddi ko gonci waramparang le ule, maka de te nasawe pakkupi pada to Qarun. Itu tauwe sangat mudah terpengaruh melihat keadaan seseorang, tali melo maka de pakkupi pada Qarun. Nalembe mani tana iyaro Qarun, sibawa waramparanna, pa maddansa-dansa, naburru-burrong iyaro waramparanna ro. Itaka e, napigau manenni keadaangnge koro nacecce Puang Allah Ta'ala, nacecce oleh Nabi Musa alaihi salam, pa itu na Haman dan Qarun itu permasalahannya cuma sedikit. Tidak mau menerima ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa alaihi salam. Cukup Allah memberikan peringatan kedatangan seorang nabi yang pemberani, yang sampai bisa mengingatkan Fir'aun masuk ke istananya untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Fir'aun juga dari dalam sudah didampingi oleh wanita salehah yang namanya Asia. Coba mau pa iya rokko Fir'aun, engkani benena tau mappitang ampe-ampe kanja, ampe-ampe malebbi nasaba pakkamase teppe pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyami tu natenna Fir'aun iya tu, sehat-sehat mappikkiri, Pak, nadampingiwi tau soleha, iya tu makkunrai tu, Pak, panentu to tu, iya. Mitta na nabinasa Fir'auna, coba tannia iyaro Asia tali malengi, de nalengi, tali malengi nasehat-nasehat itu Fir'auna. Tabayangkan itu seng makkunrai, Pak, jago itu seng makkunrai, Pak. Iya. Aja tani makkunrai, tasayang, tasanjungi, tali manengi die. Iya. Itu, iya, Bu, tapoji ga ko makkiro, isayangi, isanjungi, namo mapai ko pitta makkeda tokki, maka bah. Makanja, kanja, iya. Iya. Tunu bale mangu talengi, bah, makanja to, tunu bale mangu, mapai, Pak, bura gerring. Iya. Ternyata tidak mendapat petunjuk. Engka paccarama pura wangkalinga, 430 taung umuru'na itu Fir'auna, de nengka namalasa-lasa. Disi terru yalengngi esso wenni yaleng karewe labu kesso pole ku Puang Allah Ta'ala makkeda, de nengka nacapeka, de nengka nakempanga, de nengka namagerri-gerri, de nengka namatakko-takko, de napada idi tu. Iya. Umuru ponco, lasa mabbola. Iya. Begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala merendahkan Fir'aun itu, setiap ada penafsir selalu mengatakan, "Fir'aun laknatullah." Iya. Macco mittuni ro laknat Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dimunri. Iya. Iya, ko lino iye, de gaga tau, engka tu biasa ko engka tau tenar, melo nala tauwe contoh, makkeda, "Niga senna anakmu iya?" "Fir'auna." Ai, de gaga tau, de gaga, iya meri abis seddi makkeda, "Iya mitu mi harus dia yaseng Fir'auna." Rebba mani ro keadaanna, nappai makkeda, "Ai, nade dicing ditu pada Korun." Nita mani ro musibero, nappa makkeda, "Nale dicing ditu pada Korun." Iya kelebihanna Asia dampingi Fir'auna, ko pa, itu tersirat dalam Al-Quran bahwa namo tutu mallebini tauwe biasa napallaiseng Puang Allah Ta'ala keyakinanna tassiddi tau. Itu kembali sudah sejarah yang sangat panjang diabadikan dalam Al-Quran. Iya gare idi, Pak, ulangi si pemang. Iya di, Pak, to mateppe'ki. Sigandengi beneta lo mabberjama. Wija-wijatta tau soleh, solehah. Engka onrotta maccino-cinong. Ya. Engka penghasilan menetapta, engka na kendaraatta, engka na otota, aga je melo yanu ko lino ya. Makkomi lino, iya motu tali lo lisu, lo lisu. Ya. Itu makkunrai jago ladde tu mappalece rone. Iya. Iya. Iya nengka rone na makkunrai palecei, sangadi alena pada na, nataklu itu. Kelebihannya itu seng makkunrai. Malam-malam mami tu rita makkunrai ya. Mabbere kada manu, "Assalamualaikum." Den tegas-tegas rita. Jaro jari-jari na maka biccu. Tapi hebat di dalam mendampingi yang namanya laki-laki. Termasuk Rasulullah sallam itu sukses dunia akhirat karena didampingi oleh wanita-wanita pilihan. Iya, apa iyaro masalah petunjukna Fir'auna, de metto ga hakna Asia okoro. Ya. Wettunna engkai Nabi Musa alaihissalam, tappa menre fittariawana iyaro Fir'auna makkeda de, iya naje kapang melo selleka, nasengngi sanroku, itu isengngi sanro riolo panengka. Ya. Menyembah berhala itu masih zaman Nabi Nuh sudah orang menyembah-nyembah berhala. Fir'auna narampu peddanna. Pak, iyaro wettu ero tahun pembunuhan bagi anak laki-laki. Naiya indo'na Nabi Musa, kasi maga taseddi ko tumi mana lolo ni, nangka parenta makkeda sorong inno saloe, aja masareni nawa. Sebab manusia biasa tomi ro indo'na Nabi Musa alaihissalam. Magi nangka fetti-fetti, iya naliwangi bolana iyaro Fir'auna istanana ro, masussa si menre. Herangi makkeda maje nangka gaga makalelle, de namali matteru ro. Ai, lo nala tau nasa, oh, anak arone, ai, tappa narampu peddanna iyaro Fir'auna, ah, iya na, iya nasengngi sanro melo selleka matu. Jaji memang ni gare, mabbici-bici mi ba, makkebbi-kebbi iyaro Asia na ko Fir'aun, taddampu ni peddanna. Ika kanda aja, aja, aja jolo tappa macai ba mako tu, termi masenna. Iya. Ke pada ko yala iya anak e, termi jolo ipada kadakka, ko boleh anak lolong je tu mana kata pamelo ko. Tappa nala akkalenna. Iya. Iya aja na pele jolo ni wunu ko makki tu lalo pele muale piara-piara ko mani, pa tali terri je tu mana mani. Begitu Allah Azza wa Jalla memberikan kelebihan, apalagi kalau dia wanita salehah, wanita yang bisa menundukkan ke arah yang diridhoi oleh Allah. Wah, ya jalal tani. Iya mi je tu makkunrai makkeda, ammi mangenna pole iyaro buku harusu majjalengko e, makko mettoi kasi tu maderri metto tu majjalengko. Iya ko majjalengko i, aja tassittakeng, pettu tu, pettu iya. Padahal tappa nakiringa bamani cari-carita, ai, cauna aja seddi sibawa iko bilana. Ai, manu je de metto je ni ko puji ka ambo metto biasa maladda wita manu iye ko de metto. Ko mannennai, tennangi. Ya, aku metu aku nreye, semangat to seddi ko mannennai, ko purani mannennai, purani makkeda ya. Paja-paja ni sedding antenana tu, manu pesi. Labus ya aja mannenna mamana. Jamaah salat. Masianni je repa engkani ro tu lalo. Ya. Maneng ke makko wettu sedding. Cepat sekali nih waktu berjalan. Ya. Depa je nayani ro inti-intinna, nappai kerangka-kerangkana iya mukaddimana paccaramaku e. Jadi insya Allah ikultu bisika munrie, matteru na tama ko intinna. Ya, Pak, masuk dia je tu paccaramae aja na. Tidak ada yang menyenangkan kita dalam hidup ini dengan Al-Quran. Ya ko itu musik e, elongi, tabayangkan itu elongi, Pak. Na produksi tauwe, tasiddi, tatellumpulang mingka situ elo baru, de na tenna tauwe ya. Engka sahabatku ya, aku bali bolaku, ya ko musik mani. Ma, assuwenni le karewe labu kesso kedaka, ai, diji napatennangi. Munya sedding de to napatennanga, Pak. Anu to, iya, napatujui tokka. Aku, ya, engka tukung kata de tanya idi mani. Jadi, kembali kita kepada istiqomah ni, Pak, okko agamata. Akkatenni massani okko akidata, la ilaha illallah. Istiqomah ni beribadah lao ri Puang Allah. Aja taragu ko dalleta, iya je masalah to dalle we. Pak, de je nengka nagenna, de nengka nasukku, de nengka. Wi, alhamdulillah, menyameng-nyameng je atuo-tuong itu bapakna, wingerang seddi wettukku je, ma okko pak bolana matuakku munru, iya seddi ko melo mopa je matinro, engka toi paku liwa ladde paccinna. Melo mopa je matinro-tinro, masserrini wae, lettu je ko ducile yero. Iya makkokkoe, alhamdulillah bapakna. To sogi na je pale deni sedding alewe, engka na bolata yonri maccini-cinong, anakta mappakario-rio, engka bidang, engka dottoro, engka to polisi, selama sibawaki, engka to galu yalli 2 hetto. To sukkuru'na, to sogina. Iya kataliku makkedaki, depa to pada tauwe, uppatta pi pada tauwe, kurang mopi, dena tasogi tamate. Iya. Coba gare tapenoi iyaro atitta makkeda, "We, mau paladdaki ro bapakna. Takko melo matokko ko lao masigi e." Iyaro sedding iya, makko tu, iyaro okkuro monro puncakna je ko mustatar ri motoro'mu na mustatarna iyana. Menre ko luppe ko, weh, sogi paje pale seddingnge. Iya. Maga paro kasi to melo gandeng ko lakkainna na almarhum ni lakkainna. Iya. Maga pero to melo maggandeng makkunrena almarhumah ni kasi benena. Iya. De'tu gato munru cadi dikkoe. Iya. Anu ki, iya ko wedding mopi manu, anu ki. Karena aja tonro menyendiri. Engka tu ko engka. Makkeda kamaki matona aja ya Pak Ustaz, de seddi ulle murus ma, de letti ya tu. Sunnana nabitta melo ipajokka. Aga pi je Pak Ustaz, manutona pansunna guruna, engka tona anakku, engka na bolaku, engka agaku ai. Ai de, manniaki liwa pakanja'ni itu ko maconi tajalangkati petunjukna Puang Allah Taala sibawa Nabitta makkeda weh. Maneng ka tokkoro 63 tahun ni nabbene mopa. Siala makkunrai 72 tahun. Weh, najalangka tongeng petunjuk e, najagai fitnah. Iya. Barakallah. Jazakallah. Terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Semoga Allah menjadikan kita ini penghuni surga. Aja taragu-raguangi akhirat, Pak. Aja taragu-raguangi surga. Semua ayat yang berkaitan dengan orang beriman, pasti surga Allah akan janjikan. Makanya jangan ragu-ragu. Setelah menjadi orang beriman, setelah menjadi hamba Allah, setelah kita orang salat, orang yang salat berjamaah, orang yang berpuasa, orang yang berhaji, berumrah, semuanya itu rangkaian-rangkaian keimanan yang kita miliki, yang insya Allah akan dibalas oleh Allah dengan surga. Ya, ngaji muki, Pak. Ya, nengka ayat makkeda amanu wa amilus solihati, ya, ko tania decenna lino, pasti suruga ya tu matu pamalakna ko sri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini hidup nanti ada gunanya kalau kita punya keyakinan. Kalau orang tidak punya keyakinan kenegerian, attodo poliki, akkassaki. Mattodo poli, de tattodo poli, tetap mui matu isalai ya lino. Karena dunia ini bukan tempat kekekalan. Al-Quran sudah menjelaskan, hadis Nabi sudah menjelaskan, sekiranya ada orang tidak meninggal dunia, maka Rasulullah tidak akan mati. Karena dia adalah makhluk yang terbaik diciptakan oleh Allah. Karena kita adalah umatnya Rasulullah, wajib hukumnya kita mati, karena itu adalah ketentuan. Di manalah balasan Allah yang selama ini? Bukan kita menuntut-nuntut amalan kita, akan tetapi itu adalah Allah sendiri yang berjanji untuk kita dengan surganya. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bila ada kekurangan dimaafkan, bila ada kebaikan mutlak dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.